Ki kiriliya nara. Nono bahai khe kirina kok de. Ba, tabuk le kwtal kwtal tang sibai khe ko. Morning guys, nok jotono lamsogo ani kwtal vlog o. Thangnai vlog to norok nuk bai khana moni kothok rok. Ba sangni tini khe iko bacha bai khe phaibai khe cha rok nung khe tubui musui ready wngwi. Ready de kha ma kha ready wngya kho yang ready. Ang khe, ang khe bisinani kok ya. Tang nang phatsa ready wng pai ang. Ekdom kodo se ang. Cha nung tonglai da khe. Tini khe biyang berainai. Tini khe yang krang sori himo beraina bo. Hapung kuchuk rok kaimani sira phe phe rogo borok. Miya se kaui lengti lengti wnglaijak. Kaisa no kaimiya. Nai tongdi norok. Chwng biyang biyang berai. Nokno phunukgani do. Borok bwswk do, bwswk lengjak borok. Nokno phunuk tongano. Amo sama colour soro slai pinky pinky. Sajak lai saka. Habi siri, ang khorba siri. Kya, teisa, tini ko. Tini khe kwchang kisa, satung ba nang bai. Kuchuk na kha. Ang kholai jao ko tau kha. Bang hama tini ang. Ha? Juai. Juai. Juai tir. Tini tir kre. Lama, pura lama. Tipra lama thana nogo, ekhon tong tong rwkhe bathago. Gari kaisa na line. Da tong phajing nang cha. Bathago na. Oh, ora, ora. Tipra ni bus. Ora, ora. Gabi ang lai thang la, la, hai, yang tei, tei, ha. Lo da bo gara re. Blossom bubar. Cherry blossom. Choice da bo bathang kacha. Ang khe ungkulok aram khe thwi thang sinai borok khai. Ang khe ekdom susto mai chai riwi. Yang yang satung mana ya. Susto siri tau. Nanya ma theken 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 bwsa bwsa. Ekha norok gari kamani si sele bai kya? Ha? Hin naina hin rok ba kamo nok naijak na hinwi. Sobai ga kerang sene ang khe ungkulok rok ma rok ma koma na hale bokhorok himan. Modi bai ngo tola se daijanai twi. Para se. Musu buji gana twi rong se sajagwi nari tonman borok. Juice rok swnam tong habla. O dara phaile da. Bwswk khachalma phaile khe. Chut khe thangwi sok tongmani tai karo. Tam na tong sene mo nok si buphang da. Mo pathai dan thangwi se sogwi na. Ayang ma song phai me ko. Ji sok tong kha. Phai tong kha ni mo borok sing chugo sok ang kha. Mo ta sing don. Ki kiriliya nara. Nono bahai khe kirina kok de. Ki kiri henta. Lele ngoro aram nang. Le ngo ta sa aram nang ta mi ang sa. Kiri. Ih, ko bukha yatra. Krang suri waterfall asa bolong bisingo. Thithiyan. Tamo? Ba. Bokno lengjagwi twi nwnglai tonglaikhe phunukna koi kono hadi. Pinky song. Signature rok ma rio. Kwlai thwikhai chini kunu dos kwrwi hima kok ta. Bagwi soina rok risi. Life jacket. Chwng already change khe thana. Oh, or si tukujaknai, ang khai si hin tongo, ang saka si tukujaknai hinwi. Twi nai phaida twi. Life jacket tubuma kha, tubuna hinwi. Ih, tubura kha hari. Phone bo kwrwi bongno photo bui manliya. Ani yago, yago mani yago tongo. Photo rogo mang nukmani twi se bokol bai thangma se. Bokol pathor kwlai o heno bokhorok phatwi nogo nogo sobiya. Bi kaya subra thangna na beng bisira. Ba, oro return de. Ura to kra. U ar thangna. Buyang thangna. Excited nang to kena nang de. Nang khe, nang khe supaya. Mau, mau. Tere bwsa bwsa twi phai bwkha bwla. Tamo acha. Najo. Oh, camera si sijak liya, twi kwlai. Mani bagwi thak thaya. Bagare. Thangmaya. Kwlwi ya na, kuphung tei tongo. Aram. Oh, bai, ulta pulta sin tongo. Ulta Onek bosorni pore rikhe ma butugo na, chwng. Dom dom khe tini charwng khai twi yogo ma tugo chwng no. Dupuro tugo hai kiri kiri kheno tugo hwnkhe oro khai tobo. Lipstick rok sap kak thumui kha. Ang o yasam kokna kirima bagwi se bwkha sarangwi tugo miya, bwkha khulogwi. Tin juta khe twlang liya da. Hin juta hin. Hin juta. Ladi. Ready. Poly bag rok, ri kisit langna rok. Mo bag ni twi phai ha. Jump is not allowed. Hasing se iko, hasing. Hasing, hasing, hasing. Wa, ano khala thasi mari sun, har leng. Oi, tika, tika, tika. Uri bo. Ma. Nang chungwan, chungwan, chungwan. Chwng bwswk tolani phaikha, iko da ang lama kwtal sam tong ta na. Gari hapmano jarok swnam tong. Ba khe lekha. Bo khe lengdi ma khe biyang saka piri piri ma khe ora piri piri soikha. Nang khe bwda sak lengya sokoi tokhai. Thanda sade, sidor bahan doni nai. Tei kuchukni lama chamano nang wana jalai kha ma song, ba song. O ma, le leng, leng lai jakha ta khai. Bwswk hachalo him thana kha ba. Omo naina sa hachalo ma phailai phinda. O ma, leng kha. Ui aram nang sukha. Tukumani ma kha tukuli ya da. Tamo khai berai pai mai chai tong lai khai ko oro no. Cherry blossom bubar. Mai khe toro kaham kaham khlai tonmani pura kaham kaham. Tabuk khe chwng iko Lailuma sok pailaijak, o mayo gari bangmani gari bangma parking borok pura mar khe bang tongkhna oro. Aram chwng kwrwi se. Wow, naithok suka Lailum. Borok bangmani tini le borok. Ba, tabuk le kwtal kwtal tang sibai khe iko. Naithok kai. Agi chwng phai borok morok ta tangjak ya. Ar samne to naithok iko rohor de. Iko jambra mukui. Ba, mar khe borok bangkha yang bo. Yana hari ma. Ba, nwng to tongthokjak kha? Nahari aswk hapung. Aswk mil wngwi si yang hap tola. Tei su ayang mil wngkha. Omo simi kisa jaga kuthuk khe tong ta. Ayang teisa. Ayang he. Tamno aro achuk tongna muchung. Kaya photo bo phaikha iko yango. Borok bangmani. Ba, chwng kisa phaiya bai se bwswk juda khai sibai kana jaga rok. Tir kok le man nang no hiya da. Last tini no Shillong berai phailai baikha. Khwna phungo naigra thangtwi Cathedral Church rok naida thangmano maya. Room o sokpai rest khai tongphai baikha iko. Tak teisa ongkhorlaina bo bazar gwnani bagwi. Bibi o. Dal khai iko. Kok khai lengjak yaphang. Chwng joto lengjak. Tabuk teisa thalainai oro wngkha khaina bagwi. Borok tam rok paibaina po naigena ta thang naigena tam paina. He da? Ma kate. Bisalo habwi nailaigena oro chwng tongma bwskango se iko bisa kotor. Tam rok mano kisa kwlai bwla oro bisalo le hwnkhe ba. Amo nai naigena ta. Agi 2015 16 rogo phai phuru Shillongo aphuru habmani o bisalo. Ta habya ko. Aban tabuk hapai. Tung tung aram bwla soro khe. Biko. Top ta shirt do. Oro ni paisiri ni phusong ni banda. O digi sa kalai kalai khe mano. Bo oro ba teibo manwi kwbang tong ta, chini aro ni slai, chini aro le aswk kom, hai da? Bo le kotor hwnkhe ba tong ta kwbang. Bo bill khaisani chwng yango bibi berai gana hinwi khailai. Bondo se wng tongkha bwle. अगर इस जीवन को आपने नहीं जाना, हाँ, दूसरा जन्म तो नहीं, क्योंकि आपको झूठ बोला गया है। कितने कितने कोटि लाख जन्म होगा बोलते हैं। दूसरा ये जन्म में इंसान आके दूसरा जन्म में कुत्ता बनूंगा, ऐसा इंसान को लगता है। लेकिन बाइबल का वचन कहता है, इंसान का एक ही बार मरना, उसके बाद न्याय, judgement. Every single human being stand in the judgment. 150, 150, 150. Bising rok nai. Mo bising rok jotono bondo tini Sunday ba. Yang rogo. Fruit ka naam kya? Saplang. Saplang. Saplang fruit bo mo khai. Ma, mo thabadi hai sibla. Juta. Biyang thamai khe amorok no ma malaliya. Kayang se borok. Ari khe pipi chwng agi phaiphuru rogo hwnwi. Datin dugan bondo ribo, ta khe aswk datin bondo riya. Dugan bondo se khai tongmai khai ko yang rogo. Yang rogo bondo khai tongmai kha. Bondo, bondo. Tophano yang khe borok tong. Chwng khe kathi rok pailai sio. Last tini no khana phungo to thang khe dang khe chwng. Berai de aram nangkha norok oro.